Дорваннаг дравата тотон кейн элемент сахабы син лохтохтары кейстинге гарде хи сайны фир креат студия итачи Алексей Лукин. Былыр былыр гыттан билингенге дири үйрето сахаджонун асыңостан агыр энтенер олу сөбүлүр оттору болар. Улаханды гылжа мертеу кейхи ботынан уһуннук эмтеннегине үйөрөң остон асоң остон ийе сырыттаама түргөннек бүтүрүөн түтөт онун күндүкөрөчүлөр бүгүн биһиги бийлибитигер үйөрө отун туһунан сихили ире кора кепсетиэкпит ону теңе өймөкөн улуһун томтор оскулат ортоскулатын кыра үйрөтө литературный мусой өтүрүттечи россия федерациятын төлөк учурдала мария баярова салаятчылар оскуолу олоро варлам шаламов төрөбүтө сүйүс он сылын көрсө вологдага сырыларын туһунан бирсиэкпит онон бегинин бирге болу О север, век и миг, ты лучшая из книг, и совесть и дневник, твой каменный язык. О сила мелочей, стосуточных ночей, она меня спасла от угнетения зла. Ты лучшая из наград, явился снежный ад, когда я в снегопад тащился наугад. Удастся ли побег, когда безумен снег, когда в числе коллег и зверь, и человек? Такой простец, как я, чтец книги бытия, я времени судья в ознобе забытья. Дети курду күндү көрөчүлөр Николай Заболоцкий атынан томтор орто скулатын үйрөнөчтө Вадим Скырбыкин бул Варлам Шаламов эмекөйүн олорон суруйбут Кохонуртан билдестерин үшөй байдык аган эхтинерде бийик ниха макталбытын билдиребит онотто тута ылжыттардын билгинеребин Россия Федерациясы төлөк учуутала Россия Уопсе үйрөгарийтин бачуутта күлөхете учууталлар учууталлара эмекөйүн улуун бачуутта олохтоого Мария Поликарповна Баярова Саха Медиа Холдинг генеральный директор Солбуячи, Якутия Медиа Холдинг типографии директора Афанасий Иванович Ноев, Онна Томтор Ортоскулатын үйрөнөчүлөрү Влад Сивцев, Никита Протопопов. Деонатан Афанасий Ивановичтан тута айтабын, де бу Аха сенин делегациятын инде ырты Вологдага жак кайда кас болом барарты. Эге бүгүннөргө Варлам Чиханович Саламов 210 саган толор өрөгөйдөк юбилейгер Вологда правительствотын уна терьер камыя ыңырытынан бу томтор тоскуотын оголорун кытта уна бу учуталдара Мария Поликарповна кытта баран келдибит уна бейни кытта Спиридон Слепцов кен фотограф баран келле бейги кыракы делегация бут Москвага уна бу Вологдага ытылдыбыт саламап тирэхендер сүз он сахагаранам тирэхендерге кытындыбыт уна эти Вадим түген онна үйе котудойду диен Варлам Чиханович Саламов суруйбут кохонун аган эхтиндерде ол кохонго олоңуран бу сака херин типография тегер медиа холдинг Якутия типографияга бу эмекан улуун баалыга Михаил Захаров онна Валерий Васильевич Есипов диен Вологда олорор бу саламовед историк турячы белемнен онна Александр Карас ону таһанан бу Саха Медиа Медиа Холдинг курду компаниялар өйөннөр онна бастан туран бу Мария Поликарповна өр сылларга үлөбүт үлөтин бу томтордогу литературный музей үлөтин көрдүрөрү бартын түмен де бу биһиги сылаңары белемненен бу бечеттен кепсетен барамбыт боголор белемнененнер баран келдибит Оно мене тем это бу Москва дом центральный дом литератора Улахан Терехем болла. Онна бастан туран бехиритти бут. Онна научно-практическая конференция. Онна оголор бу бәдерін қоғандырын Москва ото самай кейінігер, бу литератордар дейлергер олох чағалқайдык, олох өрек өтегілілі ақтыға ақтылар. Онна Валерий Васильевич Есипов бу тәриятчі, онна бу Саламовы Андрей Дуга Россияга таһаран кеңне таркатачы организатор жон этилеринен бу биһиги улахан болгомтуну ураммыт манник оголора калан уанны бу кинеге бечеттен бу Саламов юбилейгер улахан белең ордубуткен онун буланы бу Москва билететилер уанны улаганник сыйналатылар
үрдік қачыстуалақ, үшөйдік құрылдылығыт, онына үшөйдік редакцияламыт, оңғылдылығыт кенеге тақсы өттен. Мен қолбыр бір бәем бұ Әлмекан ұлығын халалтатығар, онына бұ Александр Михайлович Захаровқа, онына Александр Михайлович Карасикқа мақтанауын бүкіндер әме өбілден. Оны тұп оғылар барыларығар, Мария Поликарповна баран кәдейтігар, бұ бейгірі бүттігар, орты школы коллектива, төрекпіттер, бұ томтыр негелеген қолыбыр халалтата, Никифар Протопопов, онына болдағана бұ қолыбыр оғылар бәлірі ме сүйрен көтен бұ ұчыталарын күтті, бұ ғыры табылымына дейін тейханады, оның болығда олақан тәрәйім болды. Ол тәрі әңгі де бұ Саламы литературында музейгер бұ кені олар бұт серігер дөді тұр, бұ бе олар бұтта кені қоғанының үті Вадим Ақпудың күрдің ауыз жағыл қайдық ақтылар, оны жонлар долғыянлар олық бәлірін, ханаларын олық ағастық әттілер, бұ әге бе олықан бәлі оңырдығыд, бұ оғылар ағалан, онына бұ кенеге тахаран кеттілер. Оның бұла бе әге Варлам Пиханы Саламы бұ хақы әрігер онына қалымаға, Магаданға, бұл тұққа қайыға, ғулак қайытығар 15 сыл, онтан кәндікі томторғы олырын үлі әбетіне оң әтті ғыл күрдік тұқтабыд. Оның бұл әйті, хамы ғараған сылларын бартын бұл әмекаңға, мұны бұл қоту херге атар бұты дейін. Оны тұп бұл кенеге туын әтір болы қаманына ұрут қаған дағаны бәчәрттен оны бәлейтетілер бары. Оныттан бұл Мария Поликарповна де бәтін өтін қамнаған туынан еген үшөйдік ғырдақта жон ұлғандық шоқтылар. Оныттан мен әтекім бағарамын бұл тірәңгі күтті бұл тұғылырғы, бұл Мария Поликарповна ұлғандың мақтанымын бұл бейгі тірәңметін, өпсай тірәңметін жа үрдік тағымға тағаран күттан кәрмесі. Айар үлетін туғынан бейік өләтшілер бітер білейінлерінді? Үттон, мен бастатан тұран бұ барбыт сүрі бұт түбәлтті бол батақ. Тоға жетаққа үйем тұқары өлі ләбіт үлем бұ ұсқуала бұтығар литературный музейттерен үләді тәхет жабын. Олыны бола бігі дойды бұт қайлы ақтар дойдылары боларын бары істе білі әхіджалар, отутша қайы бәрі таңабдас бігі мүкәмет серігер. Оны бігі томтор бұтынан дейіл жон ұңығын үддер тұтылды бұт Магадан қандыға трассыта барыр. Олығын болағына итіні, іті историяны таққалар басылықтан ұсқола музейтерен барамын бөйлі әтәбін. Оны тыл ұчыталым боларын бұхтынан орды болғымтам литературына өттіуер. Бігі ол сұлтып бұт қайлақтар ұттылырғар кенерге барытаттан әкейер аға барыты келін үләдет болады. Ол бігігер бүйінағысы статияның, политическі статияның кәлбі жон ұттылырғар әлбәқ ұлақан сұрияшчылар, үшуан айдар, артыстар бағылар әті. Ол сұрияшчылары бігігі үйреті біт оғылары күтті бәбіт құрғаққа, поэстин құрғақ бұты әркенлер ол ұқтарын чинчия біт. Олар бұл старығыр ұттан Борис Үрчуа, Балдан Семенов, Варлам Шаламов, Тетучча білілер мүтті құриялтшыларын аттыра барлар. Оны бұл бігігі үйіз сүрі біт. Борис Үрчуапқа Магистр Орскайға бар әді біт. Бұл Шаламовқа сүйіз сылығар бар әді біт. Бұл бұл сүйіз оған сылығар бұл әтті оғаны күтті. Оны үш ұлақан кеге бар үтті үті үддіақ ұлақан үйбі әрейер әті. Оны қата бұл ұлыс бұд бағылыға. Мен Афнас Иванович әппетің көрді өттен бігі жомуд барыта. Көмі боланынар, ұтарыт келеннер бұл үбілен баран кәдбі бітінен менің ға жолауынан ағынабын. Барлам Шалама бұттан бігі қа тиенініне өссі Ленин сұрығын білі сиес көрі бұл сұрығын студенті, юридический университет студенті болағы жән ағам түбәс біте. Оттан екігін болағынаны бұнені үші үріячі жәнде ол бігі дойдығы әрдей біте. Жүгін ұлаққа өмекен кені олығар олыс ұлаққан ұлталақ, тоға жетаққа Магадан обылығы ғартиян баран, ол Магадан танчуас қайларғы жән олық өлі сұған, арас ұрыққан ғырылдырғы ғыржан, өлдіп кейіне Панчухов дейін бір асемтен кейі оңырын ұғығар дейін бір бессер өрағар өреттен барын бейде кече өтілпіті. Оны бейеқа бессердігі жәнде бұ атағар тұран кейі күрдік сананан поэзия кейіне дұғатыр кейіп бітсірі
биги эмекаңы болды. Айыр үлетей мекәнгә. Айыр үлетей мекәнгә. Ол хинданы холобыр шалама вет биллер, анда дуе биллер шалама вет, Есипа Валерия Васильевич кинене, бу Болдинская осень шаламава эмекәнген. Бүддәх эдинлік үрдік сына болы бедді, білінгі конференцияға. Онына болы ана, мен сына бар, самай олаққа кені тардығы та күйір бөт, олаққа бағата жыңнақтық шалқайды көсті бісірі өймекен болар. Бұ біхігі почта бұтыттан, томтор почта тұттан, бұ кайкан балаған жеттен кені Борис Пастернакқа сұрық сұрыерді, Нобелевская премия лауреаттығар, онтан кені сұрық ылан, ішінтен қайдағары бұл бүхігі почта бүдетін. Сабы-соғытық олыққы түннігім ден онныға аттан, құхан бәғіні айар, бүхігі ұсқола бұтын құхуяр, бүхігі бір ғаммыт, бүхігі томтор бұт кені айымнелігір әлбақты қақтылалар. Инегінен қайдағары бүхі бүкігін олыннан Аллах ұсқола бешір ұпып бүтін кәніне есіпап, күтті үрісі ұпыдыратта ол кені итіндікініге тақсығын хәбәбеттен бұдық сана оған етіндігі дейі көстен тақсы бұта. Оны білден тұрар Афанасий Иванович қабатардан ұлан бұй өйе біл болан еті бәртәқа кенеге тағыста дейін бейі өрәбет. Кенеге оң ұтығар дизайныңығар Лена Викторовна дейін Афанасий Иванович өлі әйтін күтті Спиридон Слепсов қартысқалара оңына кені әме ұлақан күтті тәйіл бәқ, негінен кенеге үддәқ, кем шедевр ден аттады дей есіпап. Аннуға. Туақ бәйтін үз құханынан оңына апармеленетінен жыңнақ шедевр тақсы біттен. Енеке бұны кенеге біз айттың? Аға, бұтын әлбәң ұлаққан үші құриятшылары керетіктер мұстан олар әрхеддергер. Ол оны үрдік сына бұл ебербетіктен бейін аға үрді біт, оны кен тұтынны бұт. Отын оғыларым наға шөйді құхан ағанлар барыларын долғұттылар. Оны бейге долғұт бәйлері кәпсектері олғынан баран мен бір әтекпін барабын бұл болығында бейгені күтті әбә әстәк болан тағысты. Дән бір еплік арпылына Афанасий Иванович бүйін келіні табы күтігер мақтына бұын. Оны тұн бұл күтік таңыны бұл бәддәғай ұлақан кенеге үлі болдыға де. Бәч айтынан күн сирен көрбітіктен өрсеті көліғар дәді бейт. Маны үттік бі қанта болуқ қой білген? Бұл білген ұттын болуқда бар. Оны тұмал жекусы көрекке де бұй мәкәңтін болуқа. Оны тұманна жекусы көрекке дон печәте. Сәр. Оны тұн оларға яқы өйректі өрдіктен өрдіксе тейілері бағырабын жолу сорғынын. Күнді көрәкшілер бейі білген қылғаз тоқты бұлға барық б Сақа сенің кен келетігер арас әмтеақ үйіне әйет арғаннан үйінер. Түрәбі дойды бұд бары байын ол егер арас үйіне әйелері қаяқ қылларынан үйереден біле оннаттан шебін көрін туғанарға оннатта күйіқ барынан қарыстырға жұлға бұд. Ол құрылды күйеретін бұлырды бұйылдағаны білер жан арас әмке асқа үйелге қамағатық тұттар. Бұд оғынан бияқы кәпсі кәлілер Дүркускайда атығы қағасөте научный чинчер институтын тұтағы үләйттірі. Валентина Тихадамна Василева, биологическая наука кандидата, Сағар Республикатын тұтын қағасөте үтілі үләйті. Онына Анна Георгиевна Емельянова тұтын қағасөте наукатын кандидата, Сағар Республикатын тұтын қағасөте үтілі үләйті. Деттің басадан тұра Анна Георгиевна тәйдірім болу опсанам бұды. Хақыбыт сірігер үйері то қас көрінгі үйінері, қанна, қайдақ, бағалысты. Сақы сірін олық тақтары ұрытырып қаттан, от үйереті дейіні сен ұрдық сұтчыларға бұлыр үйері от үйеретін әлбәқтік севіт жанлар болық тақтар болалар дағаны. Олғынан барын білігін әті әдір жанлар от үйереті үйері ота дейіні үшөйдік білбәттір. Олығын бігі білілері тария бұл сұруян маңық қаған ағалан тұрар абыт. Үйерета дейін бұл атынның сақалы күй ұғаден аттылар. Нұшчалыта палын абықнавенный, әбетір палын чырнавыннектен. Бұл жа үйінер сірі тоқта қарабаған. Олық қотур әсуақ сақа әрегер. Оны сүйрен тағыстығы диағатеттен палисадник күтігер бардығар бұл үйерета үйінен тұрар болықтақ. Сүйіс от көрдің. Аны тұран бағыны күтігітінен оғыру аққа сүйіс от болан күтті үйінер.
Олгынан баран төһөдө биһи сыыс от курдук көрдөрбүт тааны. Бу олух олус туалах от боларын былыр-былыр гаттан биһи өбүгөлөрбүт дакастан тураллар. Бастатан туран кинини аалыкка куталлар. Иккиһинен эмке тутталлар. Ota kaya, jil kaya kemiyer komiyel tabugasta? Anı turan ahalıkka komiyer gabolana oluq eder erdağına. Bes iğir eri komiyo kanada, sibek kilininine. Sibirdağa sibiye hey sana tıllan erdağına. Aska tuttarga. Aska tuttarga. Anı aska tuttarga bu sibirdağa nerelabıd, nemçettün. Ottan emke bollağına. Silihin tuttalar, ocağı saz, onunla kühün kumuyorlar, silihin. Ottan otun kumuyor bollaklarına. Tuğukha, sibekilabidin kendine, otu yigar kumuyorlar. Anı kayda kumuyorlar. Kumuyor bollakha, aska, oluq, serenden bu sevri danarılık kuhup. Ol gönüm bara, onu naha bıdan bolar. Ocağı bollakına, yühötün serpelen ılık kuhup. Oksanılağın. Oksanılağın. Onunla kendine ki, bu kıtağına koyduğun ılgan ılan bırakı, onu sebirdağın ırı kalları. Anı duran emke bollağına sebekkilir kemi gerere, kumullar. Anı nahal bak, ki organizmatgır söptöğ, nadalağ ettikler dağ bit, olin nuhça sirger dağını, omuk tesidderger, osobinna narodnay medicinağa tuttallar. Так, аны кайдак катарагыт эгер. Эмке боллагына эпидем курдук ол күн сас, она оту эгер. Оттон аска бес эгер. Кайдак кумуйлу, ардактак сиктак кемге кумуллубат, диета хаттан кумуллубат. Так, аны туран кумуйдаха боллагына түргенник таргатан күн көрбөт салгыннак сирге, тыллах даже тыл илвер сиргер, да, салгыннак сирге курутун маннык букуем бере-бере курдуллар. Таңаска кутан. Битейтиду, эбитер ол хевитер. Ооо, ол себирдеген, эбитер силиген ылбып боллахына ди. Вот, себирдеген түргенник куруага, оттон умнастары ылар эрейдек, оны умнагар улахан бийн ады баппыт. Olihin balığını sebirdeğe türgenlik kurar, silihe de türgenlik kurar. Onunla özgütün kurbutun kendine mühaçükke, hılapçıtı bu marzine mühaçükke kutan 2-3 sılusta da kahanan tuttuğu kahap. Evet, hatta. Uhum kahanılır. Aha. Ondan 3 sılıktan uje kaçıstı bata hüten ettiklere mölten varalılar. Ata da, min bilir binen bu üyere tuttuğundan ehege bir üçüye kinege böyle bir niyeti attı. Эти кахан олоқа кири. Отан бие бу Валентина Ивановна лин. Тихановна лин. Прости. Тох кылгас сахалы тылынан жоңо тиимте гына брошюра хөрүйдү бут. Үйөрө ото ден. Онтукай бут белем бечеттен нана. Атыга тахсыга. Ага, жөн жат туга бе болду бетте. Ага, антан. Ага, антан же Валентина Тихоновна бу бүгүн жеха эн бу үйүрө отун аска туттуу. Туунан. Туунан келсигинде те баалыста. Де бу уже курдулдан белемден илдебит үйүрө табар кылыбыра. Ол дагы. Бу себирдеги куран үчөй багы кириттен кагыттан арарылган. Үчөй багы бу уже аска белем. Сытар. Маны боллааны сразу ылыбыт тааны үккө кутан кирем бар баппыт. Бастан маны суябыт, суям барамыт. Бу маны кыра порционный курдук кына ыгабыт. Ыгам барамыт, угокпыт эре иннигер ыламыт аккуратно кырбан, мелкей гына кырбан барамыт. Бирде же ол туттар аспытыгар пахтага кутабыт. Эбетер пахта боллааны аринастырга сөйгө юута. Aha, ol onunla uje belemden ilibit, suyullubut, ıgıllıbut, kırbamıt, melkaygını oputun onunla kutan berebit. Ottan ebeter bollana pahtağı bol bakka sorakka beter, soratna ebeter kefirinan ahatan oğurur bollak bitna. Onlar iyi teknologiyata atın. Onunla bollana üytü kıtta uunu kolbamut sinen oğurubut. Ol sineni orgutar bitigar, Orgutar bitir, bu şu kırbamut belimden libit, üyerebit otun onunla ben berebit. Ol kendinden de zakvaska da kirer. Ahıtı da, ol zakvaska da kefir bulun söp, sorat bulun söp. Bilini kemine atın
атында йогурттарына неген дағана хаты қошып, ол кенне ағыты алтта ағыс шас ғыласырге тұруынады. Ел тұрбутын кенне деті алтта ағыс шас тұрбутын кенне ұламыт ұжы сойытамыт холодильник оған үш күн ұстата үші бағайы еңемтелек, үйірі отынан оңғылы бұд, от үйіретеден ұжы болар. От үйіретін иек бүтінсе бүкіяз күнірге қақырас саймы үші өй болады. Оталы қаннарар, билогынан бай, каротиннақ, әс витаминнақ, оны да тағынан микроэлементлер дақ болан тақсар. Ата төхіл бағы кейі құтары өстәйіне? Ата ол құтуды әңбен төхіл бағы отта құтынды болуын сөп, қойуыты келбек қолыбыры бұл жерде. Әте суарақ кәде? Бұ тоққа, аға, үйті күтті ұу сенелемміті кел, ағатылы бұт үйері ұты. Сидур әрде. Ото, оны тағынан өші атын аскамия тұтталары болу, да? Атын аскамия тұханылар қолыбыры іс үйретігер, әт менігер, әт сық қойығар. Әйті, ұрдық өймекен татты түгер ұрдық дейінік тұханалар ебет. Бұлыр-бұлыр күтті. Білген де тұған. Аға. Ошо на еви били заправка. Заправка курдук. Бувин тутар би курдук. Да, ну курдук заправка. Ол нур исминин олок ушо багая атын амтаныр, ебитин ингем келир. Ото мана улахан этергелы промышленный ингин эттіне. Промышленный эттінен тақар кэхта. Бихе элбэк сылларге уэретен барамыт бу манна үст варианы оңыр бупыт ол пақтаға кефир онна сора тахатылаққа. Оның технический условия оңғылы бұта, технологический инструкция оңғылы бұта, бейін ситуп бұты бәр. Олар производителлерге тоғанылы әделдер, олығыра таттаға, біртіғы, ұсылданға, өсілді атын производителлер өсілі ұқтарын түсіп, договор бұйытынан тек условиялары. Бұй үйіне ебіт оны тағанлар тұғақ Российская Федерация изобретения патының ұлбыта. Ол бұты ең бұл әйме ұратты. Маңыз түсі бұрдыққа ең тесті әрі кең тұттық бай бұл өзі? Осетинске пирог құрдық да. Оны құталла бұл тұттық ең оты бағы. Тұттық ғы. Пішевой растения ден барты ұжы бұғарылын Роспотребнадзор бірберкеті наған, метрология бірберкеті наған. Бұл әвітер қайдар мұшылай тақы противопоказания ден бар. Противопоказания то ол эфирный рытыр бар болуын сеп күрі дегені. Онтан күрір кемегер эфирный рылары көтелілер болады. Оны әбетін бұ сұйылдар, оны бұғарылар, оның ұлықын противопоказания то оқына бұны тұққа. Истері, үстері мөлтіқ құрттақ оғыз өрілағы жонырғы набыру түшей болуқтақ. Ашығаным, мен өр отын өрі сейхет дек бұл сәп? Сөбін ағын нады олады. Маңы тағынан ұлпсайынан бұ ақыбы сәрегер асқа тұттылар үйінәйді, бұй үйіреттен ұраты өсі қанды үйінәйлер барлады. Бұлар бағыр бейді. Өсі бір үші үйінәй ұнюлы ден бар. Ұнюлы. Ұнюлы. Күйелі әдені бетер. Ол болағына сәбірді әбол баққа, үйетті бол баққа селіхе тұттылар. Тұқ үйінәйінің? Ол үрес әбетер күйел қырытығар үйінер, бадаранығар үйінер үйінәйі. Үші бағай розовай себеккілер, қайдақ дек бұды, түрік ғыраннай ұттық, онына күхінің болағына ол тұғығыр селігігер, де тұғы бар питателінай әттіктері барты мұнюстар. Оны оланыр қатаран, бұрдықтан, әме ол жы сорақ көйрің асқы тұғынай қойып, бұрдыққа бек қойып, түлкі оны білген үйініте ағаяқ болын қырыстығылақ сығыны әрейер үйінәйі. Ата білейін, қанна дағана мен көрдіқтің әке хрен үйінерді. Әте хрені кейі тұттарды? Хрен гулявникі бұл. Бәрі сұй сот көрдіқ дейді? Оғын мәлі те хрен, наға туақ жет астарынан, помойкаларынан, ген үйінер оның ебеті құрдық болыра. Ата тұқ болыда. Ата кенене, әте мен селі... Ұрыт селдері біті, аға. Селіхе, неме туағын. Оны та Кейлі бар, кейлінің қомиялар. Білдер ағылыққа тұғаналар үйінәйі болады екен. Шәвер. Шәвер үй сұптен европейстер. Ол күнен барын ол шәвер құттықтыра, оғыстыра мөлттіқ жоңға бар бат. Кислотнаға үрдік жоңға бар бат. Намыға қарып оланы құлы бұры. Нормализацияға ден тұғымын көйі.
бу Чернобыльник өбөтөр кыуга хайдак ген билеха бидир балаха бу севирдаган кенне макаян көстөр. Аа, туктаяк көстөр. Инне бала ана бу караңа кө. Аа. Вот. Онна туа бохотору уже хевекелер турар. Уже билген Бремен коми якын сөп болду. Ары койтарганда бит. Да. Бу севирдан ылыхана. Аа. Тя Валентина Тихоновна, Анна Георгиевна келен ыңырыбына нанжытабы кетер мактана бу. Онотан бехи көрәчләр бит бу. Бирдәр чөй тугалар сөйбәләре бир бик китенен. Бир бик кит. Онотан җан сәргә тугар туганы. Онотан бу кинегәгә төсе дәгәне күн сирин кердәне сөйчәй бу бәтәдән мәгънәм китер. Күнне көрәчләр менән бехи сайыны эфир бүрен тимик тивет. Бу кәнен учылы тагарын көрен бүген кепсетиттән тугымет тугалагы төнере. Иңәрем мике полодин эренә халабын. Этенгә сылҗын кәсәхәдәре.